Siko, Wak. Dari tadi ibu bawah ko. Wak Udin, Wak Udin. Ceh. Cekedik nian, ndak ado tadanga Wak Ayuk bawah tu kato Wak Udin, Wak Udin tadi tu. Akal-akal kawan tu lah. Ndak. Tak barapo lah kawan ko disogok bae tuan rumah tadi. Sacirek kopi. Kini tu awak sogok kan 50 ribu. Jangan dipanggil-panggil awak jalan jam 12. Mboh. Eh. Apo lagu kito, Jak? Sekak. Hah? Awak ko hobi main sekak, Wak. Oh, awak hobi main seter. Heeh, tu kalau awak. Jadi sekak seter namo, eh? Sekak seter. Sekak seter, oh? Iyo. Dulu kan ko kecek buruk nian, haram. Jan buka kartu siko, Wak, eh. Dah, awak tengah tunan apo tu lah. Dulu tu, yuk, kalau nyo baru lahir, baru kaki ayam, yuk. Dah ado baselop, dah ado basepatu. Heeh, tu awak batemu ko. Kini ko lah kami tapisah. Sapamujang, sapagusik, gawe kami dulu ngapo, yuk? Maling ayam urang, nyagil bini urang. Tapi kini nyo lah jadi seniman. Awak masih jadi gelandangan. Heeh. Ingat awak bali telu. Hah? Tamaling di Buyo. Yo, telu tu tu. Yo. Telu Buyo dak? Yo. Yo. Eman kan ganti tu. Iyo, heeh, lupo. Eman jago kurinyo lagi kecik tu, Jak. Awak dah barani, badan gedang. Kini tu lah gedang. Banyak makan ketua anak yatim. Awak baliak liwat rumahnyo. Hah? Rumahnyo? Iyo. Aman lah. Nyo tu urang dah dapek dendam. Joget gitu, Wak. Paling-paling nyo megeh ni tempuh. Musik, Bang. Ha, buat Bang Eman nya. Sekak Seter bersama Herman dan bersama Wak Usin dan Wak Udin. Wak Limin, iya. Wak Limin di belakang di sana. Ha. Ayo, Cidan, joget, Cidan. Tak apa-apa, yuk, sayang. Ha. Wak Limin, maju. Awak ngefans dengan lagunya, iya, Suratan Badan tu. Ha. Hei. Yo. Goyang semuanya bersama TLJ-nya. Hei! Asik, hei! Iya, semoga masyarakat Tanjung Uniknya merasa terhibur bersama TLJ-nya dan bersama penari latarnya. Hei! Yo, Wak Usin! Tahu tampuruang bakato sayak. Jangan balinduang. Awak lah tampak. Tahu batutuik. Ngapo dibukak? Kamu lah tuo. Kawan lah mirip cigak. Hei! Yo, coy. Bilo bakarajo bagesak-gesak. Manolah angat, manolah kesak. Kini ko iduik wak sadang tasesak. Iduik pamutong, pangujan pulak. Ai, wak, eh. Hei, hei. Awak nak makan nasi lah liak. Awak nak minum aia lah tabayak. Panolah anak bagangai lasak. Bapak dan mamak galak bacakak. Anak tu bialah jo, nakal ni lah. Susun paku. Iyo. Kini ko hidup sedang tasesak. Hidup pamutong bak pangujan pulak. Pamikua suntok idak lah balukak. Awak bapantak main sekak. Mano disekak, mano diseter, mano taranyak, mano digeser, mano disekak, mano diseter. Honda lah nunggak, ditarik di aler. Mano disekak, mano diseter. Asal lah jangan bini kawan nyupir jonder. Disekak, mano diseter. Asal lah jangan utak nan teler. Hei, bersama TLJ. Akrab nian urang duo ko, Jok. Yo. Curiga awak. Asik, asik bersama cintanya. Tahu tampuruang Kato sayak. Jangan balinun. Awak lah tampak. Tahu batutuik. Ngapo dibukak? Awak lah tuo. Pagangai budak. Asik. Yo, Wak Usin. Bilo karajo bagesak-gesak. Manolah hangat. Manolah kesak. Kini ko iduik sadang tasesak. Iduik bapotong. Pangujan pulak. Apabilo aki lah mulai suak, bao karajo lah mudah litak. Bilo lah anak barangai lasak, bapak dan mamak galak bacakak. Wey, yey, ayo Sedan goyang taruih. Awak nak makan, Wak. Nasi lah liak jo. Awak nak minum, Wak. Aia tabayak jo. Minum lah suntuak, Wak. Suntuak. Awak bapatah. Norong garobak. Mano disekak, mano diseter. Bini kena baganjak, awak lah nan teler. Mano disekak, mano diseter. Bini konco ko, supir mobil jonder. Mano disekak, mano diseter. Utak lah rosak, salah ceber. Mano disekak, mano diseter. Asalah jangan ilia mudik. Inyo gimbel. Salah dio. Itu. Asalah jangan utak bacampur batu senter. Wah, kalau lah dah dapek motong lah macam-macam, eh. Oh, macam tu jadi, ya. Ha, ha. Macam mana, Jok? Tambah lagi tu.